¿Qué tal amigos? Aquí estamos en otro video. Hoy vamos a reemplazar esta válvula de agua de los sprinkles, de los regadores del pasto. El problema de esta es que ya los empaques y este que está aquí, que es un solenoide, si lo dije bien, un solenoide, ya no trabaja, ya no cierra el paso de agua. Solo los sprinkles están abiertos todo el tiempo. Lo que vamos a hacer es que lo vamos a cambiar. Vamos a poner una nueva, que ya la tenemos. Una nueva, aquí tenemos dos roscas. De este lado va a ir por dentro y de este lado va a ir pegado al tubo. Son dos. La medida de esta es de 3/4. Igual la válvula son 3/4. Vamos a ocupar teflón. Vamos a ocupar una lija, un pedacito de lija. Y también ocupamos unas tijeras para cortar el tubo. A veces el tubo, ese tubo, a veces está muy reseco ya por todo el tiempo que ha tenido. Con las tijeras puede ser que se vaya a romper, pero vamos a intentarlo con las tijeras. Y si se rompe el tubo, vamos a usar esto. Vamos a usar una cegueta. ¿Sí? Ahí veo. Vamos a cortar más pegadito. Pero primero vamos a intentar las tijeras, a ver si funcionan las tijeras. Vamos a proceder a cortarlo. Una vez que ya lo cortaste, vas a usar tu pedacito de lija. Yo estoy usando aquí una de 150, bien fina, y vamos a lijar alrededor para quitar los residuos que hayan quedado de este lado, y a la otra también le vamos a hacer lo mismo. Vamos a lijar. Que no le haya quedado rebabas. Vamos a dejarlas bien limpiecitas. Ahora ya después de que limpiaste y cortaste bien allá, vamos a poner estas, lo que te estoy diciendo, estas de rosca van aquí por dentro y son las que van a ir pegadas allá al tubo que cortamos con pegamento. Pero primero vamos a poner estas aquí. Para eso tenemos que usar teflón. El fabricante dice que le pongamos teflón y después los vamos a insertar. Vamos a ponerle teflón. Vamos a ponerle nada más como unas 2 vueltas de teflón. Es el teflón de la rosca. Se lo ponemos aquí en la rosca. Vamos a ponerle unas 2 vueltas. Unas 2 vueltas más o menos de teflón. Y después cortamos. Ahora sí, vamos a ponérsela. Ahora sí vamos a ponérsela aquí. Vamos a ponerle una ahí de ese lado, que entre suavemente, y la otra del otro lado. Así van a quedar. La vamos a apretar ahorita bien con la mano y luego le vamos a dar media vuelta con una llave para que queden bien apretadas. Ya está amigos, después de que la apretamos con la mano bien, los dos, vamos a apretar, vamos a darles media vuelta con una llave. Yo aquí ya le di media vuelta, empecé de acá
Le di media vuelta para que quede más bien apretada. Ahora sí, quiero presentárselos un poquito mejor de este lado. Estas son las especificaciones que trae aquí. Aquí está este es un escape, una válvula de presión por si no tus sprinkles, tus regadores están tirando agua, aflojas aquí y dejas salir la presión y sale el agua. Déjalo que pase como por unos 20 segundos, 30 segundos y le cierras. No lo saques completamente. Y este debe estar cerrado cuando hagas esto. Si esta es la válvula, ya lo hemos puesto los dos. Los apretamos bien con la llave. Ahora lo que vamos a ir a hacer, vamos a ir allá afuera otra vez. Me metí para acá en el garage porque está haciendo mucho calor. Ahora vamos a ir otra vez y le vamos a poner aquí pegamento. Vamos a poner pegamento y la vamos a poner. Así vamos a presionar fuerte. Y luego vamos a conectar los cables. Porque con estos son los que se prende automáticamente. También se puede hacer manual. Si no tienes electricidad, lo abres de aquí. Está así, ¿verdad? Así, lo giras, está abierto y lo giras para que se cierre. Pero como trae los cables y tiene electricidad allá, vamos a conectarlo también. Bueno, vamos a hacer eso para terminar. Este es un trabajito que no dura más de 20 minutos si lo haces así con calma. Si lo haces rápido, pues unos 10 minutos. Pero si lo haces tú mismo, te vas a ahorrar mucho dinero. Si alguien más te lo hace, te va a cobrar más de lo que cuesta la pieza. Bueno, vamos allá afuera a pegarle. Estamos aquí para terminar la instalación. Yo estoy usando este que es como un primer para limpiar, es un primer. Y luego le vamos a poner este, que es el cemento, es el que va a pegar bien el tubo. Bueno, vamos a proceder a ponerle aquí. Vamos a poner aquí y aquí, y también le vamos a poner aquí por dentro a los dos. Antes de esto, asegúrate de que apagas la electricidad y el agua, ¿ok? Antes de cortar todo eso. Vamos a pegarlo entonces. Vamos a usar el primer. Lo vamos a poner aquí adentro. Y también acá el tubo. Vamos a ponerle el tubo. Vamos a hacerlo rápido. Vamos a ponerle el tubo también por dentro. Y luego vamos a poner el cemento dentro. Ponemos cemento por dentro. Vamos a ponerle un poquito al otro también. Y vamos a proceder a poner la instalación. Lo ponemos así de esa manera y presionamos para adentro. Y eso es todo, amigos. Ya tenemos ahí la instalación de nuestra válvula de agua. Es todo lo que baja, ya no baja más. Ahora vamos a conectar los cables, que son estos. Vamos a proceder a limpiar aquí primero. Ya salió uno, es este, aquí va uno y acá va el otro. Bueno, vamos a hacer la instalación. Ahora vamos a conectar lo que es lo de la electricidad. Y vamos a conectar uno aquí. Vamos a desconectar el otro también. Uno va aquí. Tenemos el primero. Lo conectamos. Y buscamos dónde está el otro conectado, que es acá. Lo desconectamos.
desconecta y reconectamos el otro aquí. Damos una torcida a los cables y le ponemos esta tapita que es para proteger los cables aquí. Y eso es todo, amigos. Así es como queda nuestra instalación de la válvula de agua para los sprinkles. Alguna pregunta que tengan pueden comentar en los comentarios. Voy a dejar un comentario que va a decir cuánto gasté en esta parte y cuánto podrían cobrarme si no lo hubiera hecho yo. Gracias, amigos, por ver este video. No se olviden suscribirse, darle like al video, compartir para que llegue a más personas. Nos vemos en el próximo.